Шылымды таста, сыйлық ұтып ал. Нұротандықтар мен Теміртау жастар клубы ерекше шара өткізді. Бұл шара болашақ бүгінен басталады республикалық акция шеңберінде және 31 мамыр дүниежүзілік темекіге қарсы күніне орай ұйымдастырылды. Белсенді жастар көшедегі адамдардың қолындағы шылымының орнына кәмпит ұсынды. Ал бір ай темекі шекпегенін растаған куәгері бар тұрғындарға бағалы сыйлықтар үлестіріледі. Ертең бұл шара Қарағанды қаласында жалғасады. Жастарды жаман әдеттен арылуға шақыратын игі бастама шылымға әуес адамдарды ойландырады деген сенімдеміз, дейді ұйымдастырушылар. Бұл ұйым өте өзінің үлесін көп қосады деген ойдамын, себебі әрбір адам өзінің ұмытылысымен темекі тастауға талпынса, ол бәріне де жетеді. Бұл ұйымның мақсаты бізге барша әлемдегі темекі шегетін адамдардың темекі тастауын спортпен шұғылдануына ұмтылсын деген ойда.